Oleme keskuses parima poe tiitlit andnud välja juba keskuse algusest aastast alates 2004. Selle konkursi eesmärk ei ole tegelikult tunnustada võib-olla kõige suuremat, parimat, popimat, suurima käibekauplust, vaid pigem tuua esile väikekauplused, kes sellise suure keskuse korraliku toimimu puhul on hästi olulised ja vahest ka teenimatult jäävad tagalpalanile. Nii et me püüame ikkagi püüda neid motiveerida just ütleme saamaks seda tiitlit läbi selle, mida nad ise saavad panustada kaupluses olles. Ehk siis teenindustase, osavõtt keskuse ühistest asjadest ja initseerimine ka nendest. Nii et see on jah ütleme siuke pisikest ettetoomine, et me ei eeldagi kunagi seda, et siin võib-olla saavad selle võitjaks suuremad kauplused, kes tegelikult oma aud ja uhkus saavad mujaltki. Nii et see aasta, mis on raske aasta olnud ja seetõttu on parimad eriti tunnustust väärt, et nad on selle raskele ajal ikkagi suutnud oma motivatsiooni üleval hoida ja head tööd teha. Ja nüüd lähmegi siis selle aasta kolmanda koha omaniku kaupluses õnnitlema. Ma tulen selle aasta parima poe puhul õnnitlema, et kolmas koht. Super! Teistmoodi teeme niimoodi lihtsalt armastame oma töö ja tee parem. Palju õnne! Aitäh! See on juba nii kui hakkab harjumuseks saama. See aasta midagi teistmoodi on teinud peale selle, et võib-olla võtsime lihtsalt rahulikult aega, et oli ka aega võtta. Et sätsime tooted ja müüjad olid tublid. Tere! Tere! Me tulime teile täna külla, mis te arvate mille pärast. On selline asi nagu parima poe võistluse läbi aasta. Ja te olete hästi tublid selle aastal olnud. Väga raske aasta on olnud ja te võitsite selle asja ära see aasta. Nii et olete esimesed. Me andsime endast parima. Me ei tahtnud olla jälle neljandad ja osalesime kõikides kampaaniates, siis ütlesime käibeid, jälgisime reegleid, nii nagu alati.